Vamos a comenzar una nueva aventura, mis corazoncitos bellos, por lo que viene siendo este majestuoso y maravilloso paraíso. Miren, mis corazoncitos bellos, cómo luce el cielo azul, azul, y abajo su pinera verde, verde. Este paraíso, mis corazoncitos bellos, es hermoso, es maravilloso, es espectacular. Venir a recorrer lo que viene siendo la hermosa naturaleza es lo más maravilloso que puede existir sobre esta tierra, mis corazoncitos bellos. Vamos, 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 mis corazoncitos bellos. Ninguno de mis corazoncitos bellos está permitido que se quede. Vamos, yo sé que es cansado andar caminando aquí, ya que la arenita es como de playa y es bastante agotable, mis corazoncitos bellos. Pero ustedes son bien guerreros, igual que es mi sabor latino, la chiquilla de tierra caliente, la única, la auténtica, la original, la mera, mera, la mexicana, la que verdaderamente se interna en lo más profundo de la hermosa naturaleza. Vamos a seguir explorando lo que viene siendo esta hermosa naturaleza en esta aventura que hemos venido el día de hoy, mis corazoncitos bellos. Pero no dejen de estar apreciando y admirando esta hermosa naturaleza. Miren, mis corazoncitos bellos, qué bonito luce el cielo azul, azul, azul arriba, y abajo verde, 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 lleno de vida, mis corazoncitos bellos, porque esos pinos lucen espectacularmente maravillosos. Miren, esos pinos están grandes, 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 mis corazoncitos bellos, aquí adornando lo que viene siendo este río que no tiene agua, mis corazoncitos bellos, pero tiene una hermosa piedras maravillosas, unas bien grandotas, otras bien chiquititas, otras bien pequeñas, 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 mis corazoncitos bellos. Pero no hay nada más hermoso que venir a disfrutar los paisajes que Diosito nos da para que cuidemos, para que disfrutemos, para que gocemos, para venir a oxigenarnos los pulmones. Esa palabrita ya saben que siempre se me dificulta. Hay unas veces que siempre me sale con más fluidez, otras veces sí se me dificulta, pero aquí esta chiquilla no se rinde hasta que venga dominando esa palabrita de oxigenarnos los pulmones. Pero miren, mis corazoncitos bellos, ¿a cuántos de mis corazoncitos bellos no les gustaría tener una postal, un cuadro con este hermoso paraíso, mis corazoncitos bellos? Porque sinceramente luce maravillosamente hermoso, maravilloso, espectacular. Miren esa vista a esa montañita, mis corazoncitos bellos, allí luciendo con sus árboles llenos de vida. Las maravillas que hace nuestro Padre Dios, miren, porque está completamente de ladera y mis pinos y mis arbolitos allí están hermosos. Ay, mis corazoncitos bellos, qué bonito es lo bonito cuando verdaderamente es bonito. ¡Ajú! Vamos, mis corazoncitos bellos, sigamos caminando, no nos detengamos porque se nos está a punto de oscurecer, está a punto de caernos bien la tarde y apenas vamos de cuesta para arriba, ya que hemos llegado hacia la mano izquierda. Hemos recorrido bastante, mis corazoncitos bellos, y dije, vamos, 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 mis corazoncitos bellos, no se pueden quedar, vamos de cuesta para arriba a ver qué encontramos. Y miren, qué bonito es lo bonito. Miren esa piedra, qué hermosa luce en medio de tanta piedra pequeñita. Esa luce espectacularmente hermosa por lo grande, por los colores que tiene. Pero sigamos, mis corazoncitos bellos, con este recorrido, porque aún nos falta bastante para llegar hasta el fondo, mínimo hasta allá, hasta el frente, allá al fondo, al fondo, al fondo, donde está esa pinera que luce allá enfrente, mis corazoncitos. Y allá el sol, miren, el sol que ya se nos está yendo. Una se está metiendo el sol porque ya está cayendo la tarde, otra porque, mis corazoncitos bellos, está nublado, y entre más nos internamos en lo más profundo, pues más frío se pone. Pero no hay nada que nos impida venir a recorrer de la hermosa naturaleza, ni el frío, mis corazoncitos bellos. Ya caminando nos vamos calentando, el cuerpecito se va calentando y los piecitos van agarrando ritmo, así que no debemos de detenernos de este maravilloso recorrido, mis corazoncitos. Ustedes sigan admirando, sigan apreciando lo que viene siendo
esta pinera, miren esa pinera, esos dos pinos como lucen de maravillosamente hermosos. Y miren para allá, enfrente, entre más nos internamos, más maravilloso encontramos lo que viene siendo la hermosa naturaleza. Si no están de acuerdo conmigo, déjenmelo saber allí en los comentarios, mis corazoncitos bellos, porque miren qué bonito es lo bonito cuando verdaderamente es bonito. Vamos, mis corazoncitos bellos, todos y cada uno de mis corazoncitos bellos, está prohibido que se quede, nadie se puede quedar, todos somos guerreros, todos aquí vamos en junta con Esme Sabor Latino, la chiquilla de Tierra Caliente, la única, la auténtica, la original, la mera mera, la mexicana. Vamos con todo menos con miedo, porque este paraíso está esperando a que lo recorramos hasta el fondo, mis corazoncitos bellos. Así que no podemos defraudar este paraíso, esta hermosa naturaleza que hemos venido a disfrutar, a explorar, mis corazoncitos bellos. Ustedes sigan caminando, sigan admirando, miren estas piedras. Aquí lo que reinan son las piedras, pero miren allí el agua, mis corazoncitos bellos. La agua allí ha salido, mis corazoncitos bellos. Hemos encontrado agua, piedras, tierra. Miren, mis corazoncitos bellos, y ese hermoso paisaje allá luciendo enfrente. ¡Wow! ¡Qué bonito es lo bonito, mis corazoncitos bellos! Sigan caminando, sigan viendo, sigan viendo. ¡Esme! Enfócame allí, allí. Enfócame allí, chiquilla de Tierra Caliente. ¡Guau, mis corazoncitos bellos! Miren ese hermoso paisaje que luce allí. Miren. Sigan viendo y sigan admirando esta hermosa naturaleza que Esme Sabor Latino les trae, la chiquilla de Tierra Caliente. ¡Guau! Miren cómo se ve hacia atrás, cómo vamos dejando el recorrido hacia atrás, mis corazoncitos bellos. Luce espectacularmente maravilloso, hermoso, bello. Miren.